雲端服務嘅時代，會計都要跟得上雲端嘅步伐。Lobster Limited 嘅 Xero 顧問帶你進入 Xero 雲端會計平台，透過一系列短片，幫你喺30分鐘之內了解同埋掌握 Xero 嘅核心功能。首先，我哋撳 Accounting Advanced， 跟住入邊有一個叫做 Tracking Categories 嘅，我哋撳入去。本身呢一度咧有一個叫 Region 嘅一個 Categories 嘅，如果你有需要可以改名啦。而且咧你同時咧可以擁有2個 Category 嘅，咁所以咧你可以再 add 一個新嘅 Category 都 OK 嘅。咁我哋 base on 而家呢個 Region 嘅 Category 咧，我哋下邊加多個 option， 就加一個叫 Central 嘅 option。有一部分朋友咧唔一定會用 Region 嘅，可能其實佢係用Department 啦。或者佢係會用branch 啊等等，都會用到 tracking category 呢一個 function 嘅。咁而家我哋 add 咗一個 central 之後啦，喺呢一度，咁我哋就加張 invoice， 呢度右上角加好 invoice。咁咧我哋咧就打返一個人，咁就揀 AAA Printing。咁 due date 啦，打返，咁跟住之後咧，咁我哋都可能係做一個 training 嘅，咁我哋打 training 啦 ，description 都打 training， 咁呢度我打3000蚊，咁落 sales 嘅，咁呢度 region 呢個位咧，我就會揀返啱啱所揀嘅 central， 撳入去，然後咧我就 approve 咗佢，然後咧我哋去 accounting report 嗰度咧睇一睇有關嘅 report。我哋揾 profit and loss 嘅 report， 咁依家咧你就咁揾 profit and loss 咧，咁你會見得到佢淨係睇到成盤數呢個月嘅 report， 咁但係你呢一度咧可以撳 compare tracking categories 嘅，撳入去，咁我淨係剔翻 central apply update， 咁你就可以睇到咧專屬翻呢一個central 嘅 profit and loss 㗎啦。咁如果你要睇 balance sheet 咧，其實都係同樣道理嘅。想更全面同埋更系統化理解 Xero，可以進入呢個網站參加由 Lobster Limited 舉辦嘅 Xero 課程。